ya voy a decir. Para mi gusto, no vale la pena esforzarte tanto en batirlo si no tienes batidora. No vale la pena. Está muy fuerte. Pues aquí echaba azúcar. Está muy fuerte. Está la mezcla. Y con la leche se le disimula un poquito, pero te sigue. Cuando lo traes en la garganta, sigue muy fuerte. No vale la pena. Obviamente no lo vamos a desperdiciar, que se lo tome mi papá. Esto claro que es en mi opinión. Obviamente si tú quieres hacerlo, obviamente a ti te puede gustar si te gustan más las cosas como amargas. O sea, por ejemplo, mi mamá, esto sí le gustaría, porque ella se toma el café a veces negro. Es en mi opinión, a mi gusto. Por ejemplo, ya lo probó mi hermana, lo acaba de probar y dice que está buenísimo, que le encantó. A mí, vuelvo a repetir, no, pero esa es mi opinión. Se respetan los gustos, pues. Siguiente receta y última, ya va a ser la última, son dedos de cheto. Dedos de chetos, así se llaman. Dedos de queso. Dilo. ¡Parece! Dedos de queso. Dedos de queso espolvoreados de Flaming, así los vamos a poner. Y vamos a necesitar, obviamente, Cheetos Flaming Hot, aceite, un huevo, harina y deditos de queso. Y pues ya, esto, ya dije aceite. Y el sartén ya lo pusimos a calentar para que todo sea más rápido, ya lleva ratito calentándose. Entonces, lo primero que tenemos que hacer es moler las sabritas Flaming, molerlas y pues voy a echar en una bolsa para no molerlas todas, porque como hice nada más 8 deditos, pues no voy a necesitar todas las sabritas molidas. Entonces pues las otras me las como normales. Entonces voy a echar esta acá. ¿Cuántas? ¿La mitad? Ya. Sí, ¿verdad? Sí. Ya. Para la noche. Bueno, estas los guardo. Permítanme. Y ya. Me quedo ahí, pero bueno. Comienzo a molerlas. Entonces voy a moler con una cuchara. Bueno, pues ahora ya tenemos los chetos molidos y ya lo vamos a echar en este plato, porque aquí es donde los vamos a... ¿Cómo se dice? Empanizar. Empanizar. Espero que sepan buenos. Ok, ahora vamos a batir el huevo. Lo vamos a echar en un bowl y lo tenemos que batir. Se me rompió, pero no importa porque se va a batir, obviamente. Esperen. Cuchara, ¿por qué? Contenedor. Listo, regrese. Ahora sí. Corto, patrona. Todo. Córtele, patrona. Córtele, patrona. Bueno, ya terminamos de batir el huevo. Y ahora pues vamos a ir echándole el aceite, ¿no?, al sartén. Lo tuvimos que quitar porque ya se estaba quemando, pero ya lo vamos a volver cuando sigue caliente, o sea, más o menos lo acabamos de quitar. Más o menos le calculamos cuánto aceite, mucho. Todo. Ya. Un poquito más. ¿Más? Es que es como... Ya, pues todo de una vez. Ya. Y lo dejamos calentar el aceite. Mientras se calienta, pues nosotros vamos a ir ya empanizando los quesitos. Entonces, ¿qué era primero? El huevo. ¿Sí, no?
lo mojamos ¿en qué? ¿En huevo? Ay, qué asco. De ahí nos pasamos a los chetos. Y como ven que no queda muy bien pegado en todo el queso, pues vamos a volver a hacer una segunda capa. Y ya, nos pasamos a la harina. Y de la harina, otra capa de huevo. Qué asco. Y del huevo, otra capa de chetos. Y del cheto, otra capa de harina. Y listo. Entonces que lo pongo acá o de una vez lo echo Sí, al... digo que lo pongas acá porque mientras que haces eso se te puede ir quemar aquí. Entonces mejor los echo. Los voy a ir poniendo acá. Y pues así sucesivamente con todos los demás dedos. Y no, pues este ya es el último dedo de queso y se ve medio asqueroso. Vean eso. Pero bueno, me sobraron dos, pero como pues ya se me acabaron los chetos y la harina me queda muy poca, ya toda en bolas, pues ni modo, van a quedar estos dos. Pues ya. Ahora sí, ya pasó al sartén todo quemado, yo creo ya. Pero bueno. Ok. Voy a ir poniendo. Voy poniendo los que hice primero. ¿Y si explota? Ojalá no explote. Oh. No me explota casi. Los voy a contar más. ¡Ah! ¡Qué horror que me... No mucho porque tengo como 5 capas de harina, huevo y chetos. Listo. ¿Y qué? ¿Tenemos que esperar a que qué pase? ¿Que se cosan o qué? Y luego los buscamos. ¿Qué? Mientras espero a que se cosan los chetos, me voy a terminar de tomar la bebida de mazapán que estuvo muy buena. Estábamos deliciosas en el celular y ya se nos estaban derritiendo y no debe de pasar eso, tienen que quedar enteritos. ¿Qué pasó con este? Este ya se echó a perder. Quítalo, quítalo. ¿Y el plato? ¿En qué plato los he hecho? En ese, en el que sea. Ese, échalo en el que sea. Ahí. Otro fake. Esto fue fake total. Ya lo pago entonces. No, no. Los tengo que voltear. Sí, pero voltealo como todos juntos, como si fuera un huevo, no sé. Este también se echó a perder. A ver, ten ground. Ay, hija. No, mija, a ver, los vas a echar a perder. La experta, la experta. Es que no se nos debieron haber derretido. Es que nos sacamos mucho. Andábamos viendo las transiciones. Ay, no. Ahí está. Y este también volteó así, pues. No. Voy a sacarlo, voy a sacarlo. Sácalo, pues. O sea, de 8 quedan. ¿De cuántos? De 6. 6 quedaron 4. Está bien, uno para cada uno. Es que somos 4 en la familia. 5 con el tato. Pero está bien. 5 con el tata, pero está a dieta, así que no puede. Ninguno que mi papi se coma. Tantito, hay que esperar tantito porque si no se nos va a derretir también. Grábame también. Ya. Bueno, ya los vamos a sacar porque ya se van a derretir casi. Ay. Uy, qué bonitos. Se ven... Ay, es que no sé. Bueno, ahora hay que esperar a que se enfríen porque está caliente el queso todavía. Se ven de vista, a mi gusto, no muy antojables. Se ve rico que el queso esté derretido, pero no me gusta lo que se ve como el empanizado, no me gustó.
Ay, el cerdo. Y ya. Ya los vamos a probar. A ver cómo saben. También malos. No, para mí esto no. Pruébalo. Pruébalo nada más. Ay, no, es que no sé qué pasa. El sabor del queso será A el ver, voy a queso. probar uno. No sé cuál es este. Oh, es que sí se ven bien asqueroso. Es que, Grábate. espérame, tengo que decir algo. Mire, como que es bastante queso para mí. ¡Grábame! Como que es bastante queso para mí. El chile de los chetos le sale muy poco. Además de que esos chetos no son como unas sabritas que enchilen mucho. Le sale muy poco y el queso es mucho. Para mi gusto no me gustó. No sé a qué me saben. Eso yo como que yo ya lo he probado. Pues miren nada más cómo quedó el plato. Al parecer sí le gustó. A mi mamá y a mi papá les gustó. A mi hermana también. Pero pues... Sí, es que sí. Pues es que sí. A mí no. Pero pues como les dije en la bebida anterior, si fue la anterior, pues es cuestión de gustos. A mí no me gustaron ni la bebida ni estos chetos, pero pues a mi familia sí. Entonces, gusto se respeta. Si creyeron que se me había olvidado las paletas, pues no, es lo último que falta ya por probar. Entonces vamos a ver que ojalá ya se hayan hecho. Ya. Saca una nomás. Como que le queda lechita por arriba, líquida, pero ya está hecha. Por eso te dije. Es que mi error fue que no llené el vaso, si lo pueden notar aquí, no llené el vaso hasta el tope y tenía que ser hasta el tope para que se subiera hasta acá, pues, y no pasara esto. Pero es que también tiene que ver con como que es como lechita. Bueno, no pasa nada, se prueba de todas formas, con una cuchara, la cuchara. Ay, Dios, un pelo, qué asco. Perdón. Vamos a probar. Es que no se hizo. ¿Qué pasó? Ve, quedó líquido, le faltó más. No pasa nada, pues es que ya es de noche. Mañana. ¿Mañana? Ok, nos vemos mañana. ¿Mañana? No sé. No, mañana no. Ahorita. Es que sí está hielo. Está bien. Eso es pura leche. No. Esto es pura leche. Voy a agarrar de aquí con horno. Vean, es que no se hizo casi. Pero pues sabe igual. Voy a dejar que se haga para comérmelo así bien heladito, hielo. Pero la verdad que sí está bueno. Con eso que probé ya puedo calificar. Porque se me olvidó calificarlos conforme iba terminando de probarlo. Y pues ya lavé todo lo que ensucié, ya no quedó nada. Pero pues aún así lo voy a calificar. Señoras y señores, aquí viene la crítica. Quiero decir que soy un poco estricta con los sabores que entran a mi boca. Pero bueno, iniciando con la primera, la paleta, que fue la que hice primero. Voy a calificar de todo a todo. Así, ¿cómo se dice? Mano de obra, Preparación. preparación y gusto.
La preparación fue sencilla, muy sencilla. Nomás molimos la galleta y echamos leche y a congelar. Entonces ahí le doy del 1 al 5, un 5. Fue muy sencillo. Y el sabor, 4.5. No llega al 5 porque no fue algo que me encantara, pero sí me gustó. Así que 4.5. ¡Ay! Espérate. Es que tiene que ser. De nuevo. Siguiente. ¿Qué fue lo siguiente? El frappé de mazapán. El frappé de mazapán fue laborioso. Se necesitan varios ingredientes, pero no fue complicado. Así que en preparación le vamos a dar 4. No, 3.5. 3.5, muy bien. Y en gusto, ese sí me encantó, fue mi favorito de... Hice 4. ¿Hice 4? Sí. De los 4 que hice, fue mi favorito. Entonces, yo le doy un 5 de gusto. 3.5 de preparación y 5 de gusto. ¡Ay, qué pasa! ¿Qué pasa con la Quiero bolsa? decir- Siguiente. Listo. ¿Cuál fue la siguiente? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? No, es que tenés como muy claro. Ay, pues soy Así. un poquito más seca. ¿Cómo se? Ok. La siguiente bebida fue el café, que nunca supe cómo se llamó, pero fue como café helado. Preparación. 1. 1 de preparación, de verdad, ese fue el más difícil de todos, aunque se ocupaban menos ingredientes que en el frappé anterior de mazapán, se ocuparon menos en este, pero no, la preparación estuvo muy dura. Si no tienes batidora, no lo hagas, a menos que tengas muchas ganas de probarlo. Y pues, gusto, 1.5. 1.5, se me hizo... ¿Qué traes? Dilo. Me estoy acordando de algo en la escuela. De la escuela. De mi vida. Bueno, continuemos. 1.5 de gusto y 1 de mano de obra. Soy muy estricta. Ya no me va a pasar mucho. Último. ¿Cuál fue? Los chetos. Los chetos fueron los más laboriosos. Es que no sé, es que en el anterior estuvo muy duro eso de batir, pero se ocuparon muchas cosas en el de los chetos. Entonces, a los chetos de mano de preparación les doy un 2.5 porque se ocuparon muchas cosas, como les digo, pero no estuvieron difícil hacer los pasos, como en el otro. Entonces 2.5 y de gusto 2. Tampoco no me gustaron casi. Y bueno, pues fue todo. No, ya. Bueno, pues hasta aquí ha terminado el video de hoy. Ya terminé todas las recetas. Y pues espero que les haya gustado. Si fue así, denle like, comenten. La verdad no sé si puedan comentar porque he estado como un poco confundida. Se desactivan y se vuelven a activar. Entonces, no sé si puedan comentar. Si pueden comentar, comenten cuál fue su favorita. Si llegan a preparar una de las que yo hice, pues digan. Lo voy a leer. Y pues ya compartan el video con todos sus amigos, conocidos, familiares, todo lo que quieran. Se me olvidaba decirles que ya abrí mis nuevas redes sociales, bueno, solamente 2, Insta y TikTok.
pues voy a estar subiendo cosas ahí. Entonces, paules_up y mi TikTok @paules_. Y ya, pues fue todo por el video de hoy. Nos vemos en un próximo. Bye, bye.